Greetings to all the devotees of Our Lady of Peña Francia all over the globe. Our Peña Francia celebration this year, 2024, is special because of the 100th anniversary of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. We thank the Almighty God for Ina, who has always been our Mother and Queen, se siempre la Reina de nuestra región. Our commemoration of the historic event of 1924 invites us to recognize this valuable gift and treasure of our devotion. Thus, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Ining banal na pamana ang satuyang debosyon which we have received from our parents for the past 3 centuries has always been the source of our strength and hope. The love and protection of Ina are our inspiration and strength as we face life's difficulties and challenges, life's changes and transitions. In times of calamities, typhoons, earthquakes, and other disasters, Ina has always been our constant companion and refuge. Let us journey together amidst this rapidly changing world. She walks with us and never abandons us as she never abandoned Jesus up to the cross. Truly, she is our Mother and Queen. She is a source of hope. Let us walk with her towards the future as we courageously face life's challenges. With her, we embrace the mission of going to the peripheries to seek our needy brothers and sisters. May we not miss to pay homage to her wherever we are. May we pay homage to her by our prayers, our pilgrimages, and other acts of devotion, and certainly by acts of kindness and charity. May we pay homage to her as a community, praying together, working together, assisting each other as brothers and sisters, with her as our Ina. May our celebration of the festivities this 2024 be meaningful for all of us, the centennial of the canonical coronation of the image of Our Lady of Peña Francia. Our praise and thanksgiving to the Blessed Trinity, the Father, the Son, and Holy Spirit. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
sindaga. Maun ang kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon yan, magkagurang man. Umaon ang kagurangnan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran ning Ama, ning Aki, ing Diyos Espiritu Santo. Amen. Malod po ang gabos. Gawi ning pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso, kang gabos kong mga kasalan. Nauungis ako kani huli sa kuyang pagkakasala. Bakusan ng maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot. Kundi urog sa gabos, huli ta ako nagtumang sa imo. An urog karahay pati maninigo, na dapat kong kamutan ning urog sa gabos. Kaya, pusog akong naguhulaw sa tabang ning sa imong grasya, na magpuon ngo niyan ako dahi magkasala. Asin makalikay sa mga dahilanan ning pagkakasala. Amen. Amen. Gawi ning paggalang. Sinasamba mi ika, Jesus, sa muyang kagurangnan. Sa mong paratubos kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog kami nag-aatubang. Ruluhod sa kaludukan sa imo nagagalang. Tala sa lenso kang mabining Santa Veronica, ang lawog mo si mong turuhok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mong makawili-wili, ginanot ning dugo sa pagpasakit mong ning makuri. Namimi daing inumon ang mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kaya matubis mong lawog sa takig naglungsi, kang malubong hodas hinagkad kang pasaluib. Tinampal, linutaban, paglahad na daing siring, pagbasang-basang ka mga tauhan kang sa hinring, urog na gayo ning mabangiso na pagsukiti. Kang mga soldados, pag-ulog-ulog labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahuri-hurihi, abot sa kalbaryo hanggang maotsan ang Diyos aki. O kagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay na mamati mi. Aning huli kang sa imong pasyon, kami magkamit. Sa huring hinangos, lawog mong mahiling sa langit. Amen. Amen. Dalit. Ang banwaan minagalang sa lalaw ko mong mahal. Simungani kaherakan para tubos ning kinabang. Si sa mapakumbabang buot, lininiganin si ramog itong magayon na lawog. Ni Jesus binalsan tulos itong babae na maimbod na tala sa pagkamuot, lalawgon niyang maludok. Ang banwaan minagalang sa lalaw ko mong mahal. Simungani kaherakan para tubos ning iwi na latsa sa tuya, ining dakulang biyaya. Nganitang mabana-bana, ang gabat ning
pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, ning bilog na pagpabaya, kan ngara na pagkasala. Ang banwaan minagalang, sa lalaw ko mong mahal. Simungan ni kahirakan, para tubos ni hinabang. Kaming mga aki muli kayan, sa damas gutom linugmang. Ta sa mga kaipuhan, ikasamo paalawang. Kami mo man bendisyonan, nga niming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamuraw yan. Ang banwaan minagalang, sa lalaw ko mong mahal. Simungani kahirakan, para tubos ni Sangaran ka nama, singkan aki, asingkan Espiritu Santo. pag-arangin ning banwaan, An sa lampang kagurangnan, pag-arang, mapasaindo. kagurangnan, ipahiling mo sa muan sa imong divino rostro. An sa tuyang Kagurang na, pagbaklay, ipahiling naging mo sa paagi moan ng sa mga imong biyaya, divino rostro.
lambang pamibi, kagurangan ipailing mo sa mo ang sa imong dibino rostro. Mo sa moan sa imong dibino rostro. Tangani magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao. Huli kang sa indang maray nagibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahilig mo sa moan sa imong dibino rostro. Tanganing mabiyag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalaning katanusan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong dibino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong dibino rostro. Tanganing parigunan kita sa satuyang pakikipaglaban sa kasalan, tauaning isog ning buot sa pagtumang sa maraot na gawi. Urog na kang mga nanunungdan sa pagtara kang simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, paghahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong dibino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa Divino Rostro, mating rawang kita kang gabos ning liwanag ning lalawgo ning kagurangnan, asin matala man sa satuyang paggabuhay ang sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong dibino rostro. Mauntog sa pagtuninong sa paghagad kang grasya na makamtan. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. At sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agago kami sa maraot. Ave Maria, pano ning grasya, ang kagurangnan niyaon sa imo, paladang ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kang sa imong sipupino ng Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan, asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, asin magdanay man sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amibi para sa ikawalong aldaw. Ang lawog ni Jesus sa kalayo kang Espiritu Santo, ang misteryo kang paghilig kang Espiritu Santo. Dangan nagpailing sa indang nakataltag sa mga dila, nagaro kalayo na tuminog doon sa lambang saro sa inda. Pano sina kang gabos na Espiritu Santo. O Jesus, tanganin daing maging ilo ang sa imong mga disipulos. Hinangos mo sa inda ang sa imong Espiritu. Sa pag-abot kang aldaw ng Pentecostes, huminilig sa inda ang Espiritu Santo, na pano kang balaog kang Espiritu Santo. Ang sa imong mga disipulos nagpuon sa pagpalangibog ang sa imong marahay na bareta, na naging simbolo kang pagmundag kang simbahan, na itinilaga mo sa padagos na pagdara sa katauhan na makabalik sa Diyos. O Diyos no nalawog neso sa kalayo kang Espiritu Santo, liwat, ipahayag mo ang pagkasararo nindo kang Diyos Ama asin Diyos Espiritu Santo, sa pagkamuot na pamauot na kami magkasararo man sa Santissima Trinidad. O Divino Rostro, kahiraki kami, asin pagpano mo sa mukang sa imong Espiritu Santo, kang kami binunyagan, asin kinumpil, palaad ang kalayo sa Espiritu Santo sa mo. Tanganing imbis na magtakluban asin masayang ang pagliwanag sa mong buhay, asin makalakop sa kinaban. Danay niya mo lugod man na mamidbid, na balaog kang Espiritu Santo, tanganing matala mananggat sa samong buhay. Amen. Amen. Matindog po ang gabos sa Kagurangnan kapatawara sa mo na mga parakasalan, ang kamautan, o Kristo kami hekam, sa samuyang kakulapusa, sa samuyang mga karatang, kagurangan tabangan, dai mo man kami lingawan, sa
banal na lalaugo ni Jesus. Ginoo mawasi na mumuta, nakabikulan, o divino Cristo. Banal na lalaugo ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kulira kailangan. Kami parayo niya sa kadibisilan. O divino rostro, banal na lalaugo ni Jesus. Ginoo mawasi na mumutan, ning bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalaugo ni Jesus. Nagtatauning paglaom, o banal na lalaugo, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O divino rostro, banal na lalaugo ni Jesus. Ginoo mawasin na mumutan, ing bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalaugo ni Jesus. O divino rostro, banal na lalaugo ni Jesus. Sa ngaran ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa inyo.
Ngunyan iyo ang ikawalong aldaw kan misa novenario, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, lalawgon na nag-aalok sa to sa pamibi. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros ka Knights of Columbus, APC Parkview, asin ang mga peregrinos na hali sa Our Lady of Prompt Succor, Haring Kanaman, Camarines Sur. Ang satuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Misael E. Kindo, Kura Paroko, Our Lady of Prompt Succor Parish, Haring Kanaman, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Magsamasin magumaw sa Diyos, ang Diyos ang nakakilala, ang Diyos aking nakatubos, ang Diyos Espiritu na dako sa simang tiripon, banal na banwaning Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamasin magumaw sa Diyos, na aking na naglalawag sa ginapan, sa dako sa simang tiripon, banal na banwaning Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasing magumaw sa Diyos, nakakita sa pagkakas, nangyayayanin ang Diyos aking nakatubos, ang Diyos Espiritu na manasulong sa isang Diyos ipagpanginoon. Dako sa simang tiripon, banal na banwaning Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos, sa mamunan, ang iyayaning pagtubos, ibalahiro ang panay na marito, kaligtasan ng mga lugar. Dako sa simang tiripon, banal na banwaning Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasing magumaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asin katunino nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurang na mahera ka, kagurang na mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katuninonga, sa mga taong marahayan buo. Inoo mi ika, inorokya mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos. Diyos amang makakamhan, kagurang na naging bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, haki ka naman. Ka na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaharaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, kasanaan urok kahalangka. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamuraway kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, banal na Ama, ang sa imong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgon nin sa imong namumutan na aki, sa samong pakisumaro sa sayang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon nan sayang kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, samong makamtanan kamurawayanin sa imong kahadean, siya na kaiba mong nabubuhay sinagahade kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dapit sa mga berhen, mayo akong tugon hali sa kagurangnan. Alagad, mata ako ni sarong hatol, na sa herak ng Diyos, maninigong paniwalaan. Sa paghuna ako marahay para sa tao, na magdanay sa kamugtakan niya ngunyan. Huli sa nadadangadang nakahurasaan. Igwa kang agom na babae, dai mo pagsuwayan. Dai ka mag-agom na babae, dai ka maghanap. Alagad kung ika nag-agom, dai ka nagkakasala. Siring man kung ang sarong daraga magpaagom, dai siya nagkakasala. Magkakaigwasinda ni mga kasakitan sa indang buhay bilang mag-agom. Asin buot kong malikayanin da iyan. Kaya mga tugang, ini sinasabi ko, halipot na panahon, ang mga may agom, mabubuhay na garong daing agom. Ang mga nagtatangis, mabubuhay na daing pagtatangisan. Ang mga nauugma, mabubuhay na garong daing dapat na ipag-ugma. Ang mga nagbabakal, mabubuhay na garong daing sadiri. Ang mga nagagamit ka mga bagay ng kinaban, mabuhay sa daing nakikinabang na gayong. Huli taaram niyato ng kinaban na ini, mapapara. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorium. Himate a ako, aki. Paghurup-hurup, asin pagdangog. Himatea ako aki, paghorop-horop, asin pagdangog. Himatea ako, aki, asin hilinga. Dangugaan sa sabihon ko. Lingawan mo ang sa imong banwaan, asin ang harong nin sa imong ama. Mawamuton ka kanhadi, ang kagayunan mo, siya ang sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. Himatea ako aki, paghorop-horop, asin pagdangog. Pagayunon ang prinsesa sa laog kan palasyo, ang sa iyang gubing hinabol sa bulawan. Sulot na gubing na malain-lain ang kulor, inaatubang siya sa hadi. Ang mga abay na daraga nagsusunod sa iya. Himatea ako aki, paghorop-horop, asin pagdangog. Maog masinda asin magayagaya, mantang linalaog sa palasyo kan hadi. Himatea ako aki, paghorop-horop, asin pagdangog. Matindog na po sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, sosog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Ipighiling ni Jesus ang mga disipulos dangan nagsabi, "Paladan kamo mga dukha, hulta sa indo ang kahadean kan Dios. Paladan kamo mga nagugutom ngunyan, hulita kamo papabasugon. Paladan kamo mga nagtatangis ngunyan, hulita mag-uugma kamo. Paladan kamo kung kamo kaungisan, ipagsikwal, pagmudahon, asin pakarauton, huli sa aki nin tawo. Ipag-ugma nindo an aldaw na iyan, maglukso sa kaugmahan, hulit tadakula ang balos sa indo sa langit. Siring kaiyan ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga profeta. Alagad herak man sa indo mga mayaman, hulit ta inako na nindo an sa indong ranga. Herak man sa indong mga basog ngunyan, hulit ta kamo magugutom. Herak man sa indo na nagingising ngunyan, hulit ta kamo pag-umawon nin gabos. Siring kaiyan ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga nagsasagin-sagin na profeta. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva el Divino Rostro. Viva! Father Ryan, Father Bert, mga tugang, maray na pagkaaga po sa Indo Gabos. Sa pangwalong Misa Nobenaryo sa kaumawan kan Divino Rostro, ang satuyang paghuhurup-hurupan na tema, iyo. Lalawgon o Divino Rostro, lalawgon na nag-aalok sa to sa pamibi. Sabi ni San Agustin, prayer is the encounter of God's thirst with ours. Ang pamibi, iyo ang pagnumpungan o pagsabatan kan pagkapaha kan Dios asin kan satuya man o kan satuya man na pagkapaha. Saro sa pitong ultimong tataramon na binutasan kan kagurangnan antisya mapatudan nin hinangos duman sa krus, nagsabi siya, napapaha ako. Kadakol na kita nin mga modern images kan lalawgon ni Jesus. Igwa kan mga lalawgon nin kagurangnan na maugmahon, nakangisi, ta nakasuklot nin jersey, tama basketball, boots, nakagwantes, ta mamotocross. Sin kadakol pang iba. Alagad ta nota an Divino Rostro, iyo an itinala sa panyo ni Veronica. Ang lalawgon na nagsasakit, bako itong nakangisi. Ang lalawgon na may mga dugo, may korona. Bako itong nasa labi-labing kaugmahan. Sabi digdi
sa satuyang Ebanghelyo na binasa ngunyan. Herakman sa indo na mga nagngingisi ngunyan. Hulita kamo pag-uumawanin gabos. Siring kayan ang ginibo kan mga magurang na sa mga parasagin-sagin o sa mga nagsasagin-sagin na propeta. Herakman sa indo mga mayaman, hulitay nako nanindoan sa indong ranga. Herakman sa indo mga basog ngunyan, hulita kamo magugutom. Ang Diyos napapaha sa to. Kitaman napapaha sa Diyos, urog ng gayo. Ang problema ang pagkapaha na ini, hinahanap niya tong todo-todo sa kinaban na ini. Hinahanap niya to sa poder, sa impluensya, sa kasikatan, sa kayamanan, asin kadakol pang iba. Daing pundo, kabising maray kan kinaban, sa pagparahanap kan bulong sa kapahaan na ini. Alagad, nung ka makukua ang bulong kan kapahaan na ini, sa kinaban na ini, aram takon sa intay ni tunay na makukua sa Diyos sana. Alagad, paano tamananggad baya ini makukua? Asin tunay na manunumpungan ang Diyos, tanganing ang satong mga kapahaan mabulong. Paano daw kita tunay na makaka rani sa Diyos, na makakainkwentro niyato ang Diyos? Pasakitan ng marayngon yan ang mga gawing pagpapakabanal sa kadakol na mga tao. Pasakitan ng marayngon yan ang gawi nin pagpamibi. Pasakitan ng marayngon yan ang gawi nin pagpenitensya. Pasakitan nagibuhon ang mga bagay na Diyos non. Alagad ako unta sa dai, ini ang tunay tang mga pangangaipo. Sabi ni San Juan Maria Vianney, he who does not pray deprives himself of what is indispensable for life. Iyo mananggad, ining mga bagay na ini, ngunyan, iyo ang napapabayaan. Alagad, kaipuhan tamananggad akoon. Tasabi ni San Maximilian Kolbe, yes, prayer is still a little known means. However, it is the most effective way to restore to reestablish peace in our souls, because it allows us to get ever
closer to God's love. Labi-labi ang pangangaiputa kan katuninungan asin pagkamuot nin Dios. Taan kakulangan sa pagkamuot peligro sa lambang saro sa satuya. Peligro sa nasyon. Bad permina sa nakitakaan Sheminet. Sheminet. Kakulangan sa katuninungan asin sa pagkamuot nin Dios. Peligroso ang buhay kan bilog na kinaban. Balik kita sa pagpangadji na pangapudan kan lalawgon nin kagurangnan. Nin hulit akon hahanapon tan tunay na kahulugan kan sa tong mga buhay. Sabi ni Saint Luigi Orion, man is worth as much as he prays. Yaon nga ni palandigdi, makukuah ang tunay na kahulugan kan sa tuyang mga buhay. Kaya sabi ni Saint Vincent de Paul, give me a man of prayer and he will be capable of everything. Mga tugang, pangadji, pangalukan kan Divino Rostro, ang lalawgon na iyong embodiment kan gabos na lalawgon kan mga nagsasakit, kan mga nasa kahurasaan, kan mga nasa kadipisilan, kan mga naghehelang, kan mga mayong-mayo. Danay na pamibi on ang lalawgon na ini sa Diyos Ama. Nagarubagang pirming nagsasabi, Father, Ama, uya, an sa imong aki, ang lalawgon kan gabos na mga nagsasakit, nagtitios sa kinaban. Danguga ko, danguga sinda. Danguga an inagrangay, an kakulugan kan lalawgon na ini, na nasasayod ang kasakitan sa lalawgon na ini. Lalawgon nin mga nasa kahurasaan. Dakul nin mga tao na nagdadahilan, kulang kaya sinda sa panahon sa pagpamibi. Sabi ni Saint John Paul II, those who say they don't have time for prayer are not lacking time but love. Sa totoo sana, dahil man talaga kulang ang panahon sa pagpamibi, taday nga ni sayang an arinman sa pagpamibi. Dawa, aldaw banggi kang magpangadji, daing nasasayang na panahon sa saimo. Kadakul-dakul nin tawong namimibi, nin labi-labi, kaya igwa kitang mga prayer warriors, igwa kitang mga mongha na daing ibang gibo kundi magpamibi, an gabo sa buhay ninda, ginibo nindang lifestyle an sa indang pagpamibi, tamiski an trabaho, an gibo, an mga obligasyon,
ang mga commitment, ginigibo nindang akto nin pagpamibi. Labi-labi ang pangangaipota sa pamibi. Alagad kung nagkukulang talaga kita sa oras, bakong kulang ang oras, kundi kulang mayong iba, kundi an sa tuyang pagkamuot. Pagkamuot sa Dios, urog ng gayo pagkamuot sa kapwa. Iyo ini ang nagkukulang sa tuya. Taan pamibi, tunay na nagdadara sa to sa pagkamuot sa Dios, asin sa satuyang kapwa. Mation daw niya to ngunyan, ang pagkamuot na ini, kung buhay na buhay ini sa satuyang mga puso sa presenteng kamugtakan niyato o nindo ngunyan. Giraray, labi-labi ang pangangaipotang mamibi, tadigdita nanunumpungan ang Diyos. Na sa pagnumpungan na iyan, igwa permisya nin pakonsuelong biyaya o regalo sa sato. Ang biyaya nin katuninongan sa satong mga kalag. Ang biyaya kan tunay na halagan niyato. Ang biyaya nin kapangyarihan sa paggibo nin marahay asin matanos. Asin ang biyaya nin tunay na pagkamuot na buot niyang ihiras asin darahon man niyato sa satuyang kapwa sa gabos na panahon. Matindog na po. Panunin pagsarig, mamibi kita sa Dios na sa tuyang Ama, ang burabod din sa tuyang kusog asin karangahan sa gabos na panahon, sa lambang kahagadan, sa tuyang sabihon, kagurangnan ikaan samong paglaom. Kagurangnan ikaan samong paglaom. Para sa mga namamayo kan simbahan na sa padagos na paglingkod sa Kristiyanong komunidad, mamate ang lugod kan katawohan, ang nakakapaomay na pagkamuot nin kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Para sa mga lideres kan satuyang nasyon, danay lugod na maghingowa sa pagtabang sa mga kasaraditan, asin nangangaipo sa paagi kan sa indang onesto, asin sinserong paglingkod sa banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan pamibi. Para sa satuyang mga tugang na nasa kasakitan, orog na ang mga nagehelang asina sa piligro nin kagadanan, da ilugod sinda mawaranin paglaom sa nakakapaomay na pagkamuot nin Diyos, asin maranga sa pagtubod na nakikisumaro sinda sa kasakitan ni Kristo, para sa kaligtasan nin katawohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ikan samong paglaom. Para sa tuya gabos na uya sa katiripunan na ini, urog na ang mga donantes asin sponsors kan Santa Misa, tanganing magdanay na pusog ang satong pagtubod, asin maging instrumento sa pagdarakan marhay na bareta sa satuyang mga tugang, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ikan samong paglaom. Ama, danay kaming nagpapasalamat huli sa danay mong karahayan sa muya. Panunin paglaom, idinudulot niya mong giraray sa imoan samong mga pamibi. Sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samong parasurog, lilingyan na lawgonin sa imong bugtong na aki, na dinulot sa imo bilang malinig na atang, lugodining atang magkanigo man na kuon mo, tanganing makamtan niya mo sa imong kamurawayan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan, sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Dios na makakamanasin daing katapusan, huli ki Kristo na samong kagurangnan, daing kasalan maugma siyang nagtios huli sa parakasala, daing sala inako niya an kagadanan, tanganing iligtas sa sala an mga may sala. Sa sayang pagkabuhay liwat ibinalik mo sa mo an buhay, sa iyan kaumawan asin kamurawayan, mantang an langit asin an daga, daing untok na minaawit. Banala kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawaya, o sana sa kaitaasan. Ladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod kan gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rogaring nabuot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Sinitinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainaan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagka pamanggi, pagwaniaman kan kalis sin giraray pagpasalamat sa imo. Itinauso sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Lambang pagkakan, mi kay ning tinapay, sin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurang na,
ipinapamareta niya mo, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadanasin, pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sumong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga agadan, dangan ako asinda sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kang Diyos, si Jose na sa iyang esposo, ka mga banal na apostoles, asin kang gabos ng santos, na kaigtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kang buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akim mong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan manang kakaligtas, natugon na sin, pinatod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalo ang ngaran mo, magdato ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagang sirin sa langit. Sa mo kakanon sa rualda, itao mo sa muyang unya, nasin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao.
Magawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan na sinman ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hara paghilingan sa mong mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, sin papagkanigwa na siya mapatuninong sin magkaburuniog susog sa imong kabutan, kana nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpa tinarauhan kamo kan katuninongan. Peace be with you. Dero kan Diyos na nagpapala kan mga kasala kan kinaan, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalanan kan kinaan, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalanan kan kinaan, nawi kami ning Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako ang maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, hulikan sa imong pagkaharak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing hulikan padarakan sa imong katanosan, sa mong malikayanan gabos na kasalan, asin makabot kami sa imong kahadaan, ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Pamibi Aluhod po. sa ikawalong aldaw. O mamurawayon na Jesus, samong kagurangnan, hulikan sa imong pagkabuhay liwat, dinaog mo an kasalan asin an kagadanan, tinawan mo kami nin bagong buhay. Binago mo ang lalawgon nin bilog na linalang sa paagi kan sa imong gawi nin kaligtasan. Sa kaligtasan, yaon an sa imong mamurawayon na lalawgon na ipapahiling mo ki Santa o na ipinahiling mo ki Santa Maria Magdalena asin sa mga apostoles. Hulikan sa imong pagkabuhay liwat, baguhaman kami asin tugote na maninigong makabaing sa imo, tanganing sa huring aldaw kami man mabuhay liwat. Warasan sa samo ang mga biyaya na samong kaipuhan, hurog ng gayo ang samong hinahagad sa nobenang ini. Kun iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin karahayan nin samong kalag. Amen. Amen. Pamibi sa ikasanggatos na taon kan pagkorona kan imahen ni ina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, nagakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, hulikan sa imong pagiging ina asin reyna. Urog na ngunyan na samong pinagpipintakasi ani kasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niya mo an samong pagdusay bilang sarong banwaan. Sa pag-umaw sa imo, susog sa itinukdo mo sa mo, o itinukdo sa mo kan samong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si siempre la Reina de nuestra región. Mahal na ina, sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalalagalag mong mga aki. Darahon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking sa Jesus, ang kagurangnan niyamong divino rostro. Nanunuga kaming atamanon, padanayon asin palakopon an samong pagkamuot asin dibusyon sa imo. An pamanang banal kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang pag-awit, kan himno nin pagkamuot, kan mapasalamat na tawo, resuene vibrante el himno de amor. O Nuestra Señora de Peña Francia, banal na reyna, inang maheherakon, sa mong buhay, hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madarahan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang niyamong nangangaipo, urog na ang mga mayhelang, ang mga dukha asin inaapi, asin ang lambang suksok kan kinaban. Lugod sa mong sarong aldaw, kaming peregrino nin paglaom, sabay maghiras kan kaugmahan nin magtururugang sa kahadean ni Jesus sa imong aki. Kung sain kami giraray maghaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matindog po. Kaugaya ko, Diyos, susog sa balaog mong bot, susog sa imong pagkaharap, punasan sa kong kasumbikalan, hugas-hugas siya ko halis sa kong sala. Halis sa kong kasalan, linigi ako. Dan sa kong kasumbikalan, namamalayan ko.
asinan sa kong kasalan, nanay kong kaatubang. Sa imo sana ako nagkasala, an marawt sa imong mga mata, ginibo ko. Nanganing mahiling kan suripot, sa imong mga tataramon, malinig sa imong paghukom. Uya sa sala ko namundag, asin sa kasalan, pinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa masin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan ngunyan, asin magdanay man. Asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos, na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. Han sa imong ladawan na natala sa iyang lienso, warasan namimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus, asin mamurawayon na pasyon, ngunyan siring sa paagi nin salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw asin magsamba, asin maggalang sa imo man sana sa daga, tanganing sa huring aldaw kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw mo na po para sa tataramonin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikawalong aldaw na misa, novenaryo sa kaumawan, kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat man sa mga padi na nakaibahan niyato sa misa. Salamat sa gabos pong sponsors, donors, asin mga miyembros, ka Knights of Columbus, APC Parkview, asin ang mga peregrinos na hale sa Our Lady of Prompt Succor, Haring Kanaman, Camarines Sur. Upakan po niyato sila. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Siring man po kay Mr. Rudy Bivo, ang satuyang sign language interpreter. Pinapasalamatan man yato si Mr. Ricky Magtuto, asin ang Pixeled IT Solution sa pag-provide sa to kan LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong mas donors, asin sponsors, religious organizations, lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Upakan po niya ito sila. Siring man ki Reverendo Padre Misael E. Quindo, ang satuyang celebrante mayor, asin tagapagheras sa selebrasyon ngunyan. Upakan po niya. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman na kahilangan, asin magliwanag sa satoan sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na po. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa pangataman kan Divino Rostro, bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama asin an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!